Sive sive ngemasiko nemihambo yaso. Maswati lamahle litiko lekwatisa kuchumana nebuchwephesha ngeliphimbo lelibhange lemlandvo i-Eswatini National Archives and Record Service libambisene nemsakato wesive seMaswati likuletsela luhlelo letiphuma ebhange lemlandvo. Inhloso yalolu hlelo kusabalalisa kwatisa nekugcina umlandvo wesive seMaswati. Kwaphindze kwaba intokoto ke ngwane nalamuhla ukuthi siphindze silithole lithuba lekuhlala phansi mina nawe sithi letiphuma ebhange lemlandvo yingungu yinyango yincolobane lelondvolote umlandvo wesive semaswati nansi la kalobamba icondzene ngco nenkundla lenkulu yetembutsano wesive semaswati iSomhlolo National Stadium. Lethumusa Mukelwe Simelane utsi nansi indzaba ngwane sondzela nendlebe sihlale phansi siyiteke sihleti phansi kulamalanga ngwane phela silandzela tindlu temalangeni ingani uyawukhumbula phela kokuthi tibongo tinyenti lotatitfola tiseveni titsi titinyenti nje bese sekuba khona leto letinemisimeto tsite lemcoka yelive labanye ke lesicale ngabo labamcoka ngwane ngiwo emalangeni inhloso lenkulu yeluhlelo ngwane ukuthi umlandvo siwubutse utholakale undzawonye tokhona ukuthi netitukulwane tetfu natiwufuna tiwuthole Inhloso futhi lenkulu kusita bona bantfu besive senkosi labakhona khona nangabe batawuba nako labafuna kucaciseleka kuko ngemlandvo batawukuta khona engungwini batikhumbutane kokuthi kwake kwenyuka emadvodza ayawuyiteka lendzaba lena emsamo atsini khumbula phela ngwane ukuthi thina silibhangela emlando siyatichenya ngoba ngisi sodwa eveni Lesilondvolote emaphimbo ebantfu labadzala labanye labakhuluma ngeminyaka wa-1960, labanye bakhuluma ku-1965, labanye ku-1968, labanye ku-1980, labanye 1987. Labanye balabo bantfu linyenti labo sebendlula emhlabeni, kepha emaphimbo abo emlandvweni solo sinawo. Ngiko siyakhutsata la ukhona khona kokuthi tihluphe uhle uta nje utawusivakashela silibhange lemlandvo ngoba ungete wati uyawukhandza ukuthi liphimbo lakhokho ncanti wakho sinalo lapho khona bekachaza khona ngemlandvo nalamuhla ke ngwane kuyintfokoto kokuthi la lasikhona khona sinabo bantfu benkosi labasuka kuyo indlu yafata ingani embikwami ngwane sinaye Jabulani sinaye Danki Si sicela kuvusela eh balaleli bemsakato kaNgwane si chubeka nendzaba yesitukulwane semntfwana Nkosi Fata eh lo labatalwa kanye kanye na Ndzabambi enkosikatini lamlonjana sicela kuveta labantfwa bakhe eh umntfwana Nkosifata ngebuningi babo eh kwa wathola Sozobose eh Sozobose ke eh lo ngaphasi kwakhe kwathola watala Madvodza eh Madvodza watala Madalambane eh lomunye umntfwana afata eh ngumanyakatane utayiveta umnaketfu la mfana nkosijabulane engcoseni indlu yamanyakatane eh leyo manyakatane wathola makholwa eh nancosho namagongo laba amakholwa ke solo basendondozi bona basale endondozi eh nakahamba manyakatane eh ayoganekisa ingcoseni eh ngaphasi kwakhe fata wathola eh lijaha umntwana nkosi luthuthu. Lithuthuke watala bolondoda, watala nabomgadlela, watala nemntfwana nkosi Mbovu. Yena Lithuthu wachubeka watala Mahlangu, madvodzana Mahlangu ke aseNtondozi, mabili ngumtshitshiza nagwanga. Fata watala naMathabisa, kwase uyachubeka utala naMsuthu. Yena Fata baningi kakhulu, bonke laba baseNtondozi lesibabalako. Msuthu ke watala Malwayi, naye Malwayi lo watala incumbi emalangeni, bo Isaya, Luka, Jeremiah, Johane, Maqekane, Mafindi, Titus, Albert, Belina, Josephina, Sanzane, Thoko, Mbusane, Sehlephi, Thakasile, namashumba, navezamathe, naBolimane. Utawubona ke lokuthi kumalwayi bekakhicita kakhulu umntfwana enkosi. Bese ke ngaphasi kwakhe Msuthu kwaba khona nendvodzana Mhlekwa le watala boSawula, Jabulane, Mantshintsha, Daniela, Ncamsile, Poppy, Thomas, Roy, Sitsanzane, Mfunge, Gertrude. Gertrude ke wenza kaFakudze khona la eNtondozi, na Christina, nafiselwako. Phinza futhi ngaphasi kwamfuka kwaMsuthu malangeni kuna Mphikiti, lo watala Mangaliso. Kuyena Fata wachubeka watala bolojila, nabomsibhili, nabo Malovula, Mnyama, nahulwane. Wachubeka ke Fata watala Ndakandaka. Kundakandaka ke tindlu tinengi, neyamdebezane, neyambongolo, lomagenge, namahandoza. Kulendlu ke yamdebezane banengi, kunasikhutu, sigazo, nono, ndozo, lamzila, mhawu, namphango. Endlini yambongolo basendondozi bonke laba, laba ikakhulu laba ke solo baganekisela phezulu kaNcosho lekungiyona headquarter yakhe Fata. Kunakhuzwako, Cebela, Mthenjwa, Nikani, Thola, Stepi naNfombi. Manyakatane wachubeka watala lomagenge. Kulomagenge ke kunamdrayi, Msoso, Ncaba, Thapsile, Sonile naye Ntsonso. Phinze yena Ntakantaka wachubeka watala lo Mahanduza, lo watala Nyewu, Josepha, Alfred namajama. Wase futhi yena Ntakantaka watala lozincwazi. Lozincwazi lo watala la kuvela khona Majalimane, Mabeleza lo lapha etulu emakhongothi. Mina ke ngingidakhi Dlamini, ngiphuma endlini yakaNgungwane, naye lotalwa ngifata. Sintawuveta lokuthi kuna incumbi ke la kaNgungwane ye yebantfu la laba prominent even la kaNgwane. Kusho ukuthi singathi nje kuye Ngungwane lotalwa ngifata abene bafati labayimfica 9, nebantfwana labang 27, 27, noma ke ngetulu, ngoba idatha malangeni solo iyachubeka iyakolekwa. Ngungwane kabe na 2 wabolankonyane lababili, kunalankonyane lomdzala nalonkonyane lomncane. Amaswati atawati ukuthi indvulo. Bekathi dzadze wakhe umvakashela eMenven, efike langeni limthanze, limteke, kugcine seba bebenze ndzawonye emakhosikade emalangeneni. Kulankonyane lomdzala kunahlala nempi na lonkhulumo. Kuhlala nempi ke, sihlala nempi watala Stick la ngiphuma khona mina. Stick sitamkhumbula ukuthi waba ngisomabhizinisi lo lomkhulu ngetikhatsi takhe eNtondozi. Kuna Stick, kuna Jeremiah, kuna Peter, naye sitawukhumbula ukuthi sikhatsini lesendlulile bekungibo bobabili boPeter Dlamini na Shabangu labe bathathisa ema drivers license even lonke la kaNgwane. Bese kuba khona nasiphelile kulo la nkhonyane lomdzala kuhlala nempi, kube nantshane, kube nalusi, kube nalina. Bebasejozi ke labo, bashonele eJozi, benze eJozi nabo, bamba bobabili baya eDaveyton, bafike bathola emendvo. Kadzeni kwakukahle, tinfo nani tenta nje kanye kanye kuviwana. Siyasesincane sikhwele leto cards nasifa. Kuphindze kube nankani, kube namini, kube natseliwe, kube nangongo nathoki, bese kuba naBarnabas. Barnabas sister, ukhumbula malangeni ukuthi uke watiwa ngekuthiwa kaMhlongo kani lilangeni, kwa kwaba nguminister nje wa commerce esikhatsini lesendlulile even la kaNgwane. Naye ke uphuma la ndlini yakangungwane kubantu abenkosi bentondozi. Ngala eceleni, tsatse wabo hlala nempi kunalonkhulumo, yena lo watala ethwana, watala na naDilolo, namtsepi, nagcinwa yini, nagcinwa yini. Si sichubekele kulankonyane lomncane lowatala Ndube. Phasi kwaNdube ke baningi kakhulu, kuna Abela naThotho, Bhota, Dumisa, mpela mpela, Phushu lomvimbi, fikile Kinobho, Kipa Kipa, Mancina, Phogi, Mtsanza, Phosi, Nantombikayise, nabusisiwe. Bese ke kuba nalahlophe, lahlophe lo watala Ntanambane, watala namatatawane, watala namohlwane, watala nangatshana. Cala ngantanambane. Ntanambane utala Lidvuma, utale Faphi, utale Cubile, atale Ntiyane, atale Funtane, naBhutana, naBetty, nathintsitsile, navombane. Bese sichubekela ku wo ngishiye emandokweni ngale mntanambani. Bese sichubekela kumatatawane malangeni, kunadedelele, Mabhoni, Siphiwe, Phendu, Lova, Lomakhula naJudayida. Kumohlwane ke kunathabathaba na naThekwini. Sitamkhumbula ukuthi ufundzise kakhulu liBhayibheli lazulwini, nanyalo ukubafundisi labakhulu beevangelical even la kaNgwane. Kube nagabazi, nakunyatela, nathoko. Kungatshana kunambimbi, nabo lamabuza ke ngungwane abethethe babili, kunalamabuza lomdzala nalamabuza lomncane. Lamabuza lomdzala bekatele intfombi lokhafa leyatala Thema, Mngcele, Mgambozi, Siphiwe. Phindze ke lamabuza watala Mathamane lowatala Nsimbini, Dingizwe, Boshongo, Makobhane, Conzaphi, Dunge, Ngcengani, Magwanjani. Sitawukhumbula ukuthi kumagwanjani ngila kuphuma khona chief kaZondwako velamuva Maseko. Kube nalo Makhwinini, Thanda, nasibonile. Kuye lamabuza kukhona watala Mnamets lo kanekse lapha elwengo. Lo yena ke Mnamethi lowatala Matsotsi, Mhlophe, Makhoba, Tembuta naMasikana. Bese kuba na Hleziphi kuyena lamabuza lomdzala lowatala Thogi, Vovane naShishane. Bese kuba na Lomahuhuma utalwa ngilamabuza lomdzala. Lomahuhuma watala Mphelelaphi naSibhaha. Sitawukhumbula ukuthi sike saba na MP eveni laKangwane asuka eNtondozi, Mosanzimanzi, naye uphuma endlini yakaNgungwane. Kube naThogi Madala naConzeni. Bese malangeni kulamabuza lomncane kuna mntfwana Nkosi Lonjenga nalonkhupho na naganga. Kulonjenga ke kunaboncobile namfunza GB Thulisile Fugu Mfininisa. Mfininisa uganekisele ndasi eNgwane college nalamuhla. Bese kuba nalamkhaliphi Mpini Siphiwe naSitani. Lonke ke watala babili nje, Mabuya naTholiwe. Kuganga kunamngcoyi. Njengoba ngivetile ukuthi bafati bakhe eNgungwane malangeni bebayimfica, ake sesivete yalasimelane indlu la khona kudalwa bosendangani naMbhemi naGubo naBhizeni. Sendangani ke niteleluzelu Njwambu Mandathane Gwece Thobi Njelele naDaniel. Kumkhulu Mbhemu kunambonjo Sketi Mbana Lombhozo Dzingelaphi Loveni Mtsoli naHletshiwe. Kugubo kunathabile Phatheka naphatheka. Ebese kubhizeni sekunamsolo ahleziphi Velamuva na Rose. Kulashongwe ke malangeni lashongwe tala sicubunga lomntazane natikholisile. Kuye sicubunga kuna Bishop Lomusa ulaphendasi ngasemfabantu. Bese ke kulomntazane kunamfundi nantombini mfunda uke waseva kakhulu emakhosini nekubamba kuba indvuna, waphindza waba indvuna yaseNtondozi isikhathi lesidze ekubuseni kwemntfwana Nkosi Mbana nasekubuseni kwemntfwana Nkosi Masuku. Nanyalo indvuna yethu yaseNtondozi indvodzana yakhe mfundi lengishodi Mabuza. Bese ke kulashongwe kukhona natikholisile. Tikholisile ke na utele TV Mthethwa kude ke malangeni lo ungamati. Banamhlupheki nadingiswayo nadwelele sigubhu namsinvu. Bese ke kulamathebula lamathebula watala babili kuphela nje malangeni, watala lomgcibelo namgadlela. Kulomgcibelo kunamakhuluma naye useva ku National Court khona la eveni la kaNgwane. Kunalotanda nanyoni Loncwala Thoko Esther naSara. Bese kuthi ke kumgadlela kunaSelina Mphiwase nabusisiwe. Umfati wakhe wekugcina lacaba abetele lobugele. Asitholi kahle ukuthi lobugele watala bani, sisafuna bonkosi nantongolofu. Lacaba benathuwe bantwana emantombatana ngilobugele nantongolofu. Bese kuba na nashiwa yini lishiwa yini ke asikhumbuli, sisafuna lokuthi utalwa ngilabani. Yena ke loshiwa yini utala Paulina Mageni na Jacob. Kungaba ngiloko bonkosi lesingakuveta kwanyalo, kodwa ke sisachubeka nekubutha le database yalamalangeni nekuveta ke lokusesivetele tindlu tonke letafata kwekuthi sihlongota umbuthano lomkhulu la khona kutawusondzela wonke wonke lotawuva nalotatiko nalo funa kuthamela kahle imvelaphi yakhe itaba kaphunga la kukane kusekhona incumbi emalangeni emntfwana Nkosi Malovula lotalwa ngifata. Sibeke lapha Eholidayini la July la khona silicondzanise nalomsebenzi lomkhulu la khona kuyawudliwa inyama, kucocwe umlandvo, kubutfwe imininingwane lesitawubuya esiveni si siyichube. Ngingake nginike umnaketfu Jabulane endlini yaManyakatane Malangeni. Asibonge Dlamini kunene, phindze siwavusele Malangeni nekusho nje ukuthi Malangeni umlandvo wafata na ungathi uyawuqoqa wonke uthi ngasikhathi lesidze kakhulu ngoba ebetele umntwana enkosi kakhulu. Indlu ke mina ngiqhamuka kuyo indlu yemntwana enkosi Manyakatane lesibekile kucala ukuthi wahamba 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 behamba shiya ke bafati nalandleleni angangoba naledulu bomalangeni nje na ufika ledulu bombonono lapho agcina sigcina khona lasata usuka shona engcoseni lapha phela khona unawo umuntu wakhe nakhona lapho ubita ngekuthi incuthula. Ngike ngahamba mina ke Malangeni awufika khona ngamkhanza mkhulu kusho ngibabe babeshaladi usesekhona so umshayile 100 years. Nasiyibeka ke indlu yaManyakatane, Manyakatane nafika engcoseni ufika sone makhosikati nangaphosisi mathathu lasafika nawo, ufika nalamasuku, ufika nalangonyana, ufika nalafakuthi. Sitawuqala ngalandlini yakalamasuku lewangisona ngathi kwawusigodlo sakhe bebusela ngakhona ngoba lo muntu wakhe wawunemisha nje wathi ngancoshwa njengoba naye kwathisa wathi betsabuka kancosho endondozi wase uba nancosho kwencoseni. Ngalaka lamasuku uthola lamasuku uba ne madvodzana lamathathu nentombinye, uba nangunzi yembisi. Ngunzi yembisi ke yena uyathatha uthatha lafakuthi lafakuthi udala emadvodzana abamabili, udala Hlubi, udala 5 ngilodala mina ke loyo, udala Andi Phosile, udala Andi Judaida, udala Andi Maliwase, udala Andi lomhlangano, udala Andi Ndindaphi ebathi ngijula ikhema enze ngalesikhwahlande ke yena kaMoyelasi. Angadi kahle ngalo Andi Gcinaphi ukuthi ngabe ngumuphi yena, kodwa nje ukhona lo moya noma solo nguye lo Andi Judaida uba kwawungena lo mdzala ukhona, kodwa nabe kuna Andi Gcinaphi angimadi kahle uba ngabakhanzi isitulwane sakakhe. Bese siya kumkhulu Khasa, mkhulu Khasa naye solutalwa ngilamasuku. Mkhulu Khasa uyathatha kuthatha la lavulakati, gogo Vulakati ke utala babe Dumsani, tale babe Mandela, ngamkhanzi ke babe Dumsani, emkhanzile babe Mandela, tala babe Mandela, tala babe Zakhele, bakhanzile bonke lapha, atale Andithoko, atale Andijuda, atale Andizweni Zweli. Basekhona ke labo antu wami laba nje lababili kulabo babe sebashona bonke. Basekhona labo antu wami lababili balamzewula laba lapho bathi I mean labatinde khona bakamkhulu Khasa usemzewula labo anti benze kashongwe balazulwini. Kube namkhulu Khuba, mkhulu Khuba ke nguyena abethethe kakhulu njengamkhulu Genge. Mkhulu Khuba ke ebenemakhosikazi lasihlanu, ebenagogo kunene, ugogo kunene utala Thamsanqa ushone nje recently babe, atale Andi Mashiya Mahle besithi ngi-Andi Violet, atale Sibhono, atale Andiloslina. La ka Andiloslina ke siyakhumbula ukuthi ifiga lebe prominent kube na namzala Soze ukwaba Minister of Tourism and Environmental Affairs wase uyashiya kumzala emhlabeni. Khona ke nalomunye indvodzana yawo lamathoti lama laba ba Andiloslina nje bathi ngusmata utele nalijale ngilona leaders nathi nyalo nje lo secretary general abathi ngilothi uphuma kuyo lendlu leyo. Kube nagogo lamdluli, gogo lamdluli ke beqhamuka leshiselweni kashifu Mshengu, kwakungisiswa Shifu Mshengu nje amashise kashise eshiselweni enhlangano, kwakungisiswa Shifu Mshengu Mdluli. Utala ke madvodzana abamabili ngebhadi lembi ke. Kude lasishiyela kona lamadvodzana akhe. Shothi utala babegagathu, uphindze utala babemabheshwana. Abakasishiyeli lutho ke labo babelaba kude nje khona lokhona nyalo. Eh bese ke utala Andi Madobhana. Sekhona ke Andi uyaphila nje udle amabele. Nangekho ngetulu kwa 90 years. Umjakela dudane nyalo lo 90 years. So ngiyena usaphila kule ndla kagogo Mdluli. Banakabo bahamba bamshiya nje baleni umntwana mkhulu. Bese kuba na gogo lamabusa. Wonke la solo makhosikadi emntwana enkosikhuba. Kube nenkosikadi lamabuza. Lamabuza utala zawuza ngimkhanzile ke loyo hawu kakhulu nje hawu siphilile impela nababe futhi hey bezivana nje siteleke. Abesutala emahashe emgofelo ebathi mbite ethi ngibabe nkulumane. Tala nje lebona labo bobabili. Babe nkulumane ke kude lasishiyele wona. Babe zawuze hayi sinabo bomnakethu bayaphila impela kunaye mnakethu umjencane nje bese kuba nemnakethu Musa. Hayi banzisile ke labo mnakethu Sterek. Siyawubuka nasesingenela tindlini talabantwana la sekungithi khona batela impela labo mnakethu akusho lokuthi babe kwaba nguye kuphela lo wabese uyadala. Wadala bona bobabili. Bese kuba na gogo lamanyathi. Gogo lamanyathi solo sisendlini yami mkhulukhuba. Utala emantombazana othwana. Tala andifikile, atale andihlophati, atale andiliswelele. Bebathi ngisame andisaphina. Ekwenzeka khona le ngcoseni loyo na andihlophati siwabuya wakha khona le engcoseni ebenzeka shonge le geke. Lo andiswelele wenzeka hlatshwa khona la engcoseni ke yena. Bese kuba na gogo Msibi. Gogo Msibi yena kutala emajaha naye aba mathathu intombi bese iba yinye. Utala babemjolwane babemjoji mkhanzile naye babemjoji yebo bona bengisemncane. Atale babengcolosa naye ngimkhanzile bashona kanye kanye nje laba lababili ilanga linye. Bese kuba na Anti Elida ushone recently naye. Bese bana babemkhomazi ngiyena ke locishe asele nje kulabo babe washone recently kulabo babe babemkhomazi ngikhanzile nje impela. Bese kuba nale ntombazana egcina la idala gogo lamasuku bathi ngiphindile. Beyenzeka amabuza ke le ntombi lena ngekwati kwami. Yadala bomkhulu khanga besibabida ngomkhulu abomkhulu khanga leka mabuza badala bokhula ngwane ke labo na ibhasi leke yabakhona. Wo bese siya kumkhulu kalankonyana. Sengilenye indlu yakhe leyo umntwana ngosimanya kadana. Lankonyane utala utala gcebela atale lomazinyane atale thanile. Mkhulu gcebela ke ngiyena lo ngathi ubese uyashakudela uyathatha ke yena wathatha lamabuza. Lamabuza watala babevelaphi babemphikeleli ngiyena lo saphila babemphikeleli kulendlu lena nje. Tala babemphikeleli watala andibikwaphi watala andiselephi watala andikhitsikile watala kwase wase wase ke so uzama ukungena ulasimelana lamawayiwayi watala lija lapho labathi ngumdumo kodwa ke lashona lelo jala lelo. Siyaphuma ke kulendlu lena yakalankonyana sesiya kulendlu yakakhe ke yamkhulu genge. Ngixolise ke emalangeni ukuthi sesitawuqhubeka ke nasesiqhubeka sitawuqhubeka sesithatha endlini yamkhulu genge. Lapho khona phuma bomnakethu u80 khona. Cabanga ukuthi evikini lelidako nje emalangeni ngekushiywa isikhathi sesingete sendlulela kuyo. Sesitawuta sesiyicole kahle ke yona siyibambisise kahle ngila kuphuma bomnakethu uThemba khona 80. Ngiyabonga malangeni. Lokunye kungaba kwendlulisa nje kuxolisa malangeni ehlelweni lelike laphuma evikini leliphelile. Lapho khona umuntu omdzala ungazi ukuthi wayikheceleni. Intondozi solise bambene yinye nje njengalobu injalo. Siyabonga malangeni. La ngaso ke isikhathi ingwane asishaye silibeke lapha luhlelo lwethu namuhla ingani bengihleti namhla elihlelweni ingwane naye babe Jabulane bekakhona babe Danki babuka umlandvo wakhe fata bebasilandzisela ke kakhulu ngalabantwana lababese bayatalwa abakacetsi ke ngwane njengoba lesimgcoka ngako ukuthi ababasho bonke kutawukhonakala ukuthi nanaba lababhace phase emibhedze labangadiwa basukume basho ukuthi ungikhohliwe mne babe ngoba vele ngikhulele ekhabo make ngesizathu lesithi asatani sitawukhona ukuthi sihlangane sakhe live sitawukhona. sitawukhona nekufundzisana ngoba timfundziso letinengi atisakhoni kuba khona ngesizathu lesithi sesabanhlalunhlalu. Sikhule ngetikhatsi tayitolo indvodza ekhaya beyihlaba ibite banakabo, kubuye nebantfwana, kubuye nabomakoti, kubuye netinswane kutokwatiwana, kwatiwe ukuthi kunana indlu yabani nanayi, batokhona noma bahlangana endleleni nalomunye nangabe endleleni sekukhona lokumvelele akhone nalomunye kusheshe ambone. Lonembuto ke esifundweni sethu sanamuhla Ngwane angasitsinza etinombolweni tamahlale ekhukhwini letithi 7606 7049 nobe ke ku 79221466. Naye ke babe Danki Dlamini, ikakhulukati labo labatsinzekako kuyo indlu yakhe fata, bangamtsinza etinombolweni tamahlale ekhukhwini letithi 7636 3295. Lethumusa mukelwe Simelane uthi mahle Maswati.